Putri. Loh, siapa ini Beno? Kok butek? Itu Udin, Mbak Fitri. Oh iya, lupa belum copot kacamata, makanya butek ya. Oh. Mukanya si Udin kan isi ulang. Emak, Udin kayak anak tiri aja sih. Main dipukul aja. Aduh. Si Udin. Nih, si Udin dibangunin kagak mau bangun-bangun. Padahal Bude udah gedor-gedor juga pintunya. Terus kenapa Udin yang kesakitan? Ya itu, pas Bude mau gedor pakai panci, tahu-tahu muka si Udin nongol. Ya udah salah sendiri, siapa suruh pukinya nongol gak permisi. Oh, emak. Masa muka Udin harus permisi dulu? Muka Udin nongol, muka Udin nongol. Eh. Lu seharusnya bersyukur, Din. Untung aja Bude nggak gedor lu pakai linggis. Coba kalau pakai linggis, bisa nancep di pala lu, hancur tuh muka. Udah yuk, yuk, yuk. Loh, kok malah bengong? Emak apaan sih? Udin udah bangun, sekarang masih diomelin. Ntar cepet tua loh, Mak. Mak kan emang udah tua. Maksud emak, Din, lu kan udah gede, udah tua, udah bangkotan. Udah waktunya lu mandiri, cari makan sendiri. Iya, ya, Mak. Ntar Udin cari makan ke warteg aja deh. Tapi bobok celengannya dulu ya. Ah, susah emang ngomong sama anak bego. Din, maksudnya Bude, lu harus kerja. Kalau lu kerja lu dapat duit, lu bisa hidup. Itu maksud Bude. Kalau lu udah mandiri, Din, lu kagak perlu malu ame burung. Burung aja yang kagak punya akal bisa hidup mandiri kok cari makan sendiri. Emang Udin harus malu sama burung, Mak? Iya. Ya, kenal sama burung aja belum, ngapain harus malu? Eh, sekarang lu cari kerja. Kerjaan apaan aja, kek? Eh. Mau kemana lu? Kerja. Nah terus ngapain lu naik meja? Kirain jalan tol, Mak. Iya, lu mandi lu. Bersihin tuh badan, cuci tuh badan. Pakai sabun cuci. Eh, maksud gua pakai sabun mandi, jangan pakai sabun cuci. Ngerti nggak lu? Gue cari kerja apa ya? Eh, lu mau ngelamar dimanapun, Din, nggak bakal diterima. Gaya lu. Gue tahu, Ben. Kalau kerja di kantor harus banyak pengalaman. Gue juga banyak pengalaman. Banyak diomelin emak. Waalaikumsalam. Mbak Fitri, Loh, siapa ini Beno? Kok butek? Itu Udin, Mbak Fitri. Oh iya, lupa belum copot kacamata, makanya butek ya. Oh. Mukanya si Udin kan isi ulang. Jadi nggak asli dari air pegunungan. Jadi begitu deh mukanya. Eh, emangnya gue air mineral apa? Oh, it's okay, Mas Udin. Ada apa sih? Just tell me. Ini Mbak Fitri, emak nyuruh Mas Udin cari kerja. Ya, cari kerja apa aja deh. Yang penting halal. Oh, I see. Gitu ya? Iya, Mbak Fitri. Ya, Mas Udin sih kepikirannya jualan, jadi nggak pakai ijazah. Oh, that's perfect. Asal Mas Udin jangan jual diri aja. Emang kalau Mas Udin jual diri kenapa, Mbak Fitri? Nggak laku. Kalau diobral? Tetep. Apaan? Tuh kan, Ben. Mbak Fitri aja bilang, gue nggak laku. Berarti gue cowok paling ganteng di komplek ini. Din, kalau cowok yang paling ganteng, lo pasti laku, Din. Karena lo paling jelek, jadi nggak laku-laku. Bener, Ben. Aku ngenteni tekamu. Duh, tak, duh, tak, duh, tak, duh. Ganggu orang aja. Lagian lu nyanyi nggak jelas, Gong. Gak jelas apanya, gak jelas kamu itu yang gak jelas. Aku nyanyikan Laras buat ngilangin rasa sakit nih. Perutku lagi sakit, Din. Kalau perut lu sakit, berarti perut lu itu kosong. Beda sama gue, Gong. Kepala gue yang sakit. Oh, kepalamu sakit. Itu tandanya kepalamu tidak ada isinya. Bener, Gong. Loh, berarti gue nggak punya otak dong. Ya, begitulah kira-kira. Langkah otak ya. Ah, dasar kecoa berkilau lu. Bales lagi dah. Sorry, Gong. Gong, gue mau nanya. Hah. Usaha apa ya yang cocok di masa krisis global kayak begini? Ngelamar kerja aja di Global TV. Oh, iya ya. Hah, kan sama-sama global. Tapi kan gue nggak punya ijazah, Gong. Hari gini nggak punya ijazah. Kalau nggak punya ijazah, mending bisnis barang bekas saja. Tapi lu mau bantuin gue nggak, Gong? Ya mau. Misalnya barang bekas, sendal bekas, sepatu bekas. Kalau perlu udin bekas kita jual. Ah, lu tuh Petromak bekas, diobral aja sekalian. Kalian. Ah, bales aja. Ini masih bisa kita jual, Gong. Ntar lu jual lagi. Jualan, ikut jualan. Jualan apaan? Sendalnya kiri semua. Wah. Lihat aja sendiri. Wah iya ini, Din. Waduh, kita kan mau jual orang yang masih bisa pakai, Din. Tapi kan ini masih bisa dipakai, Gong. Iya, dipakai masih bisa. Dipakai nampar lu. Ini keren. Gile. Jadi sepatu yang baru lu beli ini barang bekas, Pit. Disebut juga barang second. Kayak baru kan, Mak? Like a brand new. Waalaikumsalam. Manusia. Mak, Udin mau bisnis jual beli barang bekas. Keren tuh, Din. Nih si Fitri baru aja cerita kalau dia baru beli barang bekas. Oh, Mbak Fitri barang bekas. Hehe. Sepatunya maksudnya. Iyalah mbak, masuk bekas istrinya Bagong. Maksudnya nih, si Fitri baru beli sepatu bekas. Tapi si Fitri nggak beli sendiri, temen yang beliin. Made in Italy. Itali, Itali. Iya, Din, pokoknya ya, emak dukung deh kalau lu pengen jual beli barang bekas. Oh iya, ide jual beli barang bekas itu. Oh, pantesan. Gue sih udah nyangka sebelumnya kalau si Udin kagak bakalan punya ide cemerlang kayak gitu. Jual beli barang bekas. Iya, nih Mak lihat jidatnya Bagong. Cemerlang. Walaupun kamu berbicara seperti itu, saya tidak akan marah, Din. Masuk lu. Yo, dipilih lagi, dipilih lagi. Yo, barang sisa ekspor, silakan dipilih. Yang bagus, bagus. Bagus. Barang bekas. Jaket Jerman, jaket.